Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-eu mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv gui nae tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Lurkaf yawhuiq 11 yawzaq 27 nae 28 mae arlawq. Garkawv kawv ma uqdzan jawr boftaq nga laer ngeur nar, aqdir guiqlanq huiq-eu deuq laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf jasawr mawf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq uqdzan-aq, aqdir guiqlanq huiq-eu deuq laer mae arlawq. Yeqsur khoerlof-aer aerluf ngae, tsawrhaq armaf mafma-euq lafkhoer zaqmiqzaq tiq ghaq yawkhav-aer aer-eu, Nawq-anr pi-euq uqma hawr-eu nawr yadawr-euq aqcoer-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqdir guiqlanq huiq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu deuq mae laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav 33 khof jawr-euq aryamq lafkhoer, ghawqmya gar irkeuv irkeuv-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu mae arlawq. Ghawqmya gar irkeuv irkeuv-aer Miqyaer-euq mirkhanq-anr tafler-eu gar aqyawf mr mae arlawq. Khoerngae tsawrhaq armaf mafma-awq mirni caw tae mae arlawq. Tsawrhaq armaf mafma 20000 ghaq maqteq ni caw tae mae arlawq. Yawqmaeq nan ngaqshaq nyiq mawr hawr-eu kaqmur ngaqsiq lavmyaq-awr nae bidzaq daef ngae khawf, zaq hawr-eu aqma deuq zaqmiqzaq deuq maqsawr ni, tsawrkhav aqda taef-aer maqher ghaq byan mae. Teumirnae aqgeu jeq laer sawr khawf ni, tiqjeq tiqkawv myav laer sawr khawf 10000 ngaq her ghaq byan mae. Tsawrhaq armaf mafma Sanqpaq Yeqsur Kali maeqnan caw tae-eu armaf khoerdeuq tiqdeuq-aq nar-aq, Yeqsur Kali zanqler paq-aer ghae jeq mr gar mawrmawf-eu baqdanae caw tae mae. Tiqdeuq-aq nar-aq, Yeqsur Kali kaqmur lavmyaq nya, ngaqshaq lavmyaq nya-eu baqdanae jaqmawf dawrmawf-eu caw tae mae. Tiqdeuq-aq nar-aq, Sanqpaq Yeqsur nargawr lavtaq nya-eu baqdanae nargawr taqler mawf-eu caw tae mae. Tiqdeuq-aq nar, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq mawf-eu baqdanae caw tae mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yawlaeq pov-eu gharduq caw tae-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, tsawrhaq armaf mafma-euq lafkhoer aqma tiq ghaq turlar-awr nae yawkhav-aer Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer aernaeq mae. Aqjox aernaeq nga. Nawq-anr pi-euq uqma hawr-eu nawqnae dawr-euq aqcoer-aq, guiqlanq huiqdui dui mae laer, guiqlanq huiqdzaeq mae laer Sanqpaq Yeqsur bae aernaeq-euq mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer khofnaeq-a, Aqdir guiqlanq huiq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu deuq mae laer aerkhof naeq mae. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef lafkhoer aqduimaf aqda aqma aqyuif huiq mae arlawq. Aqda aqma aqdui-euq gharduq aqyuif huiqdui dui mae. Aerkhawf heu-aq siqyaer jir paw, Miqyaer-euq maeqshi guiqlanq huiqdui dui deuq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-awr caw tae geuf-eu, narhaq geuf-eu deuq mae arlawq. Aqmeq. Yeqsur Kali maeqnan caw tae ngae Miqyaer-euq dawqkawq narhaq geufmawf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq lof-aer caw tae mawf-eu daef mawf-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq pyeuf mae. Maqtaeq yawhuiq 5-aer bae gui-awr ngae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiq-eu ghaq-euq garkawv ghawqmyani maeqtaq gar mawr-a. Gawqjawq-awr dav nae guiqlanq dawqmaeq. Khoerlof durni iqnan Jarlif heudeuq-anr jir aqdir guiqlanq huiq-eu deuq garkawv aertaq gar mawr-a lawq. Aqdir guiqlanq huiq deuq-aq aqjox ghae deuq nga. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-awr narhaq-eu lof-aer caw tae-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiqdzaeq-eu tsawrhaq mae laer aertaq-euq mae lawq. Aqmeq. Tormar aqduimaf jir Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr gaqmawf-eu baqdanae uqduq tanqnymr ir-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr gaqmawf-eu baqdanae Jarlif jawr-ir-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-awr nae caw tae mawf-eu nuima anr-eu baqdanae Jarlif gui-eu, Jarlif jawr-eu bipyeuf kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr gaqmawf-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq mawf-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-euq lof-aer caw tae mawf-eu daefzir heu-aq, guiqlanq huiqdui dui-eu aqdir guiqlanq huiq-eu deuq nga laer Sanqpaq Yeqsur Kali iqnan aqduimaf-anr aer maeqnaeq laf mae lawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, mirtsaq khoertav yawdaef daef lafkhoer guiqlanq huiqdzaeq-eu ghaq khoerdeuq mae, heudeuq mae laer aerkhar ghawqmyani ya mae lawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu-aq guiqlanq huiqdui dui-eu, guiqlanq huiqdzaeq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae cantae mawf-eu, narhaq geuf-eu deuq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Toma-iq aqkar nar aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr yagaq ngae narhaq geuf mawf-eu, cantae mawf-eu daefzir pyeuf kar-euq. Aqduimaf uqduq tanqnymr ir ngae Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq mawf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq-anr gaq mawf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-euq lof-aer cantae mawf-eu daefzir pyeuf kar-euq. Aqduimaf Jarlif jawr-aer ngae Miqyaer-euq dawqkawq gaq mawf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq za mawf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq lof-aer cantae mawf-eu daefzir pyeuf kar-euq. Aqmeq. Ngaq-euq daefzir-anr sarsawr ngae, ngar aqcawq lof-aer cawqganr maqanr, aqcawq lof-aer pyurshuir maqjav, aqcawq lof-aer sanqbof maqya jawrgor-aq, aerkhawf ngaq-euq daefzir-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr gaq mawf-eu nuima, Sanqpaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae dzawgeuf mawf-eu nuima, Miqyaer-euq dawqkawq-anr gui mawf-eu nuima, arnavni anr nga laer ngeur nar, ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr hageuf ghaq-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar ngae nan-anr nae daq-awr nae, maqmr mirkhanq-anr nae ghofle-eu saqlaq deuq, maqmr mirkhanq-anr nae oe-eu saqlaq deuq pipi-aer anqle-eu saflar paw-euq Miqyaer-euq dawqkawq bofdov taq-euq sheuqghaq pardmq, arnavni poeq khawf laejae laejae-aer ngar zeur-euq ma. Ghaqmanr manr manr-aer pyur bif bif-aer ngar zeur-euq ma lawq, ngar gui-euq ma lawq. Ngaq nae gui taq-euq sanqbof pardmq aryar dmq maqteq ni jav ma lawq. Heu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bae aqyawf-euq dawqkawq myavni panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqyawf-euq dawqkawq ngaq-anr ghawqmyani dawv-anr naeqlaf-euq mae lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq jir heulof ghaq bifmawf nya. Miqyaer-euq dawqkawq gaq mawf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq mawf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq maeqlaf-eu lof-aer caw tae mawf-eu daefzir pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawqkawq aqcawq-anr tiqtiv bir khawf mawf-eu daefzir pyeuf-eu nar, aqduimaf-ir Jarlif jawr kar-euq. Jarlif taef-aer jawr nae maqjir ni, saqlaq deuq maeqgar jir narhaq kar-euq. Saqlaq deuq maeqgar taef-aer jir maqjir ni, saflar paw tafler-eu sanqbof pardmq ghawqmyani aqduimaf gui kar-euq. Zeur zeur-aer khawf gui kar-euq. Yawqngaef-aer bif-eu khawf gui kar-euq laer heulof cawq mawf nya. Teumirnae iqnan aqduimaf yagaq lof-aer, aqdir guiqlanq huiq-eu deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq mae. Aqmeq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.